Vítima ho inisiál SF ne'ebé hetan baku iha ninia kos Bekusi presta deklarasaun iha Komandu Jerál PNTL. Kuarta-feira, loron 24, iha oras tuku 10 dadeer oras Timor-Leste, PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál bolu vítima SF no hafoin halo investigasaun, vítima ho PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál bá kaptura suspeitu ne'ebé hamutuk na'in 20. Suspeitu 20 ne'e, iha ida mak sai suspeitu prinsipál, enkuantu sira seluk ne'e apoiu de'it hodi halo agresaun fízika hasoru vítima iha ninia kos Bekusi loron 16 fulan Abríl tinan ne'e. Tuir kronolojia ne'ebé iha katak, iha loron 16 fulan Abríl ne'e, iha tempu kalan oras Timor-Leste, suspeitu AF hanesan feen boot husi CL simu kontaktu husi vítima SF ne'ebé ameasa suspeitu. Nune'e, suspeitu AF hanesan feen boot haruka ninia la'en lori nia bá hasoru SF, to'o iha dalan klaran suspeitu ta'uk tanba mesak, nune'e suspeitu kontaktu fali ninia alin sira iha bairru laran bá asaltu vítima SF iha nia kos. No to'o iha ne'ebá, vítima toba hela no odamatan taka metin, tanba kalan boot ona. Derrepente de'it, suspeitu feto mane hamriik iha vítima nia odamatan, bolu vítima atu loke odamatan, maibé vítima SF la loke odamatan. Nune'e, suspeitu sira-ne'e ho emosaun hakilar maka'as hodi tebe odamatan to'o rahun, no suspeitu sira lolo liman tama husi odamatan ne'ebé sira tebe kuak hodi loke odamatan. Hafoin sira loke odamatan, suspeitu sira ne'ebé baku vítima SF ne'ebé deskonfia selingkuh ho suspeitu AF nia la'en. Entaun, husi kazu ne'e, suspeitu sira-ne'e envolve iha krime haat mak hanesan devansa, violasaun domiciliáriu, agresaun fízika no danu. Portantu, totál suspeitu ne'ebé envolve iha kazu ne'e hamutuk sira na'in 20. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.